Situtuang i loli. Toho do i songon nidok ni natuatua. Sai marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Asa siompar songon na hundul, saudur songon na mardalan. Asa tangkas ma uju Purba, tangkas uju Angkola. Asa tangkas ma hita mamora. Tangkas ma hita maduma. Disi tangkas ni parhorasan panggabean i. Paboaon nai ma tutu. Na sogot anggi doli nunga borhat hita laho patupahon parhusipon tu bagas ni tulangta Raja Barimbing. Patupahon parhusipon. Ihut tusi ma anggi doli, disangkap do rencana ni ianakkonta di na laho pajongjongkon sada rumah tangga na imbaru di tongatonganta. Di ulaon unjuk na naeng patupaonta di tanggal 27 bulan 9, i do ate? 27 bulan 9 na ro on. Marpangidoan hami tu hamu anggi doli, songon nidok ni natuatua, molo tinallik hulinghuling tarida holiholi, molo di hahana na marulaon, anggina ma panamboli. Marpangidoan hami tu anggi doli asa hamu na laho gabe raja pangalusi di ulaonta di tanggal 27 on. Asa tirohi hamu hami anggi doli di ulaon adat na naeng sipatupaonta. Asa anggiat mardalan ulaon i di bagasan las ni roha, sesuai dohot ruhutruhut paradaton Borsak Sirumonggur Sihombing Lumban Torungan. Na patoluhon anggi doli, na martonggo raja ma hita apala di tingki on. I ma sitangkasna anggi doli, pasahat hami ma.